Malɛ ji̱ ŋäthä Kuɔth thi̱n nɛr guäthnikun diaal yɛn thi̱n. Te lɔaac mi di̱i̱t ɛ kɔn la̱r Kuoth ɔ. Kɛ cɛ kɔn yop kä cɛ kɔn bo̱th rɛy ni̱n diaal in cɛ ka̱m kɔn. Ya, cä ben nhiamdun kɛ kui̱ ŋi̱i̱c Sabbath School kɔn a liŋ. Ya, ɣän dämandun Gatluak Kɔŋ. Kɛn kɔn wä rɛy ŋi̱i̱cä banɛ pal. Kuoth Nhial kɛnɛ piny, lɔcdä tɛth Kuoth cäŋ wanɛ diaal. Kɛ cikɛ bo̱th kä cikɛ yop. Ca ben nhiamdu ki riɛn ɛ kuk gua̱di̱n kɛ bi kam yiëëdu. Bo̱th kɔn diaal kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Amin. Gɔaa, dee kɔn Kuoth, dee kɔn lat lɔaac mi di̱i̱t. Kɛ jalɛ kɔn kɛ jɛ rɛy ŋi̱i̱c kä Sabbath School. Dee mɛ canɛ ben kä ŋi̱i̱c ɛn wäl kɛɛliɛn. Ya, kɛn kɔn wä rɛy ŋi̱i̱cä. Canɛ ŋi̱i̱c ɛn kɛ ŋi̱i̱c ɛn wäliɛn. Canɛ ruac ɛn kɛ kui̱ Joshua kɛnɛ Moses. Ɛn ɣöö Moses kɛnɛ Joshua rɛy la̱tdiɛn pɛrkɛ. Kɛ naŋ rɛw cikɛ ruac kɛ Kuoth. Kɛ naŋ rɛw kɛ Kuoth käm kɛ luaŋ ɣöö bikɛ na bo̱th. Ci Moses cɛ na ka̱m raar kä Egypt, cɛ kɛ rɛɛt bar. Mɛni mëë ci gua̱a̱th ben thuɔ̱k kɛ do̱r ëë nhiam. Cɛ Kuoth cɛ la̱t nyɔk kɛ kɛn cɛ ka̱m Joshua. Kɛ ɣöö bɛ do̱r rɛwdɛ bɛ naŋ rɛy muɔ̱ɔ̱n. Cu Joshua ka̱m la̱t. Mɛni mëë cɛ na naŋ rɛy muɔ̱ɔ̱n ëë ci Kuoth ɛ ŋun la muc kɛ kui̱diɛn kɛn gaat Israel. Rɛy do̱r rɛwdɛ mëë ci Kuoth ɛ bo̱th kɛ Joshua kɛɛl. Mi lun ɣöö Joshua kɛn Moses la̱tdiɛn ɛ kɛɛl. Kɛ da̱ŋ rɛw cuŋ kɛ kui̱ Yecu. Jɛn ëë canɛ liŋ cäŋ i̱ ɛn walɛ banɛ ŋi̱i̱c mi gɔaa liŋ bä. Kɛ ŋi̱i̱c ɛn wäl kɛɛliɛn banɛ ruac kɛ cäŋ ɛn diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Ni ɣöö cɛ tha̱a̱ŋ i̱ cuɔ̱c kɛ kui̱ kä tëë ci tuɔɔk. Rɛy gaat Israel kɛ ja̱liɛn ci ŋɔak ti ŋuan cikɛ tuɔɔk thi̱n. Rɛy ja̱liɛn cikɛ ri̱k ti ŋuan ci kɛn kɛ jek kɛ wutdiɛn rɛy muɔ̱ɔ̱n. Cäŋ ni mëë mun ca ka̱m kɛ la muc ɛ Kuoth. Kɛn kɛ ruac i̱ lat Kuoth ɛ kɛn kɛn ɛ liŋ. Cikɛ ruac Kuɔth kɛnɛ päl, cikɛ wi̱c ca̱ŋ rɔ̱diɛn nyiŋkiɛn kɔ̱kiɛn. Cikɛ wä pal kuth kɔ̱kiɛn. Tɔ̱tɔ̱ cuɛ ben ala cuɔ̱c mi di̱i̱t kä gaat Israel. Kɛ kɛn kɛ ruac Kuɔth ki mëë ci Kuoth lar kɛ kɛn kɛn kuɔɔr. Cua cuɔ̱c mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ kɛ. Banɛ wä rɛy ŋi̱i̱cädan kä ɣöö kɛ ŋuni ci kɛn kɛ wä jek tɔ. Kä Joshua cio̱kä 22, bäth 13 kɛ wäni kɛ 15. Ti ruac mi cɛ la̱t kɔn. Jɛn inɛ ɛn wanɔ cu ji̱ Israel Phinehas gat bo̱o̱th palɛ ni Eleazar jakä ji̱ Reuben kɛ Gad kɛ tha̱a̱ŋ döör Manasseh. Kä cukɛ 120,000 jak kɛ jɛ kɛɛl, ram a thok duëël ɔ kɛ thuk duëli ŋa̱a̱n Israel diaal. Ram ɔ kä kɛ jɛn bo̱o̱th thok duëël ɔ kɛ thuk duëlikiɛn. Kä mëë cikɛ ben kä Gilead kɛ gaat Reuben kɛnɛ Gad kɛ tha̱a̱ŋ döör ŋa̱a̱n Manasseh. Nɛmɛ jɛ ruac i̱ ca lat kɛ kui̱ gaan Ithɛrɛl. Kɛ ɣöö ca naath jak kɛ ɣöö bikɛ wä kä gaat Ithɛrɛl. Kɛn cikɛ rɔ ta̱th yi̱k. Rɔ kualɛ gui̱ni ɣöö yi̱k mɔ ɛ yi̱k Kuɔth kiɛ ɛ yi̱k mi tɛth kɛnɛ kuth Baal. Ca naath cu jak mɛni bo̱o̱th palä. Mëë ca kuany ni kɛ gua̱a̱th ëë ci bo̱o̱th palä mëë nhiam mëë ci li̱w. Cua cu jak kɛ ɣöö bikɛ wä kɛ ɣöö bikɛ yi̱k in ca tɛth bi kɛn luɔt ɛ wä ŋa̱c. Cikɛ cu wä in gua̱a̱th ɛmɔ. Kä kuɛn bä cio̱kä 25 bäth 7 wä 8. Ca ruac lat bä kɛ kui̱ kä mëë ci wä tuɔɔk. Mëë ci naath wä rɛy palkä, ɛ te naath rɛy palkä. Ci ram kɛl kɛnɛ ciekdɛ cikɛ ben cikɛ rɔ cuɔt rɛy kɛɛmäkä. Nɔmɔ cua jɛ luaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kä ram mi la bo̱o̱th pal. Mɛni mëë cɛ thɛp rɛ ka̱n cɛ kɛ wä näk ɛn wut ɛmɔ kɛnɛ ciekdɛ. Ɛ jɛn ruac mɛ jɛ mɔ ruac tekɛ kuɛn cio̱kɛ 25 bäth 7 kɛn bäth 8. Ɛ ɣöö mëë ti na palkä ci ram kɛl wee mi wee rɛy kɛɛmäkä kɛnɛ ciekdɛ. Kä ti na rɛy palkä, kä ti na rɛy palkä. Mɛni mëë ci bo̱o̱th pal lɔcdɛ jiääk. Cu ram mɔ cuɛ jɛ wä näk. Kɛn gaat Ithɛrɛl mëë cikɛ cop gua̱a̱th ëë cakɛ jak thi̱n kɛn thuk duëlikiɛn diaal. Kɛn guäthkiɛn diaal kɛn gaat Ithɛrɛl rɛy do̱rikiɛn diaal. Ɛn buɔ̱n i̱ ca jak kɛɛliw cɛ wä tuɔ̱ŋ ni gööny. Cɛ wä tuɔ̱ŋ ni göönyni kiɛ kuëëth kiɛ rual mi di̱i̱t kɛ tëë cɛ wä tuɔɔk. Nikɛ ciaŋ gɔ̱ɔ̱kädiɛn. Mi ruac kɛn kä ɣöö mëë ci kɛn a lar lat kɛn ɛ ci nɛy ɛ lar. Duŋni ɣöö mëë la dɛɛk ɛn wanɛ mɔ ɣöö ci Kuoth puɔ̱nydɛ ruacä. Duŋni ɣöö ɛ duɔl Kuɔth kä ji̱ Ithɛrɛl kɛɛliw. Ɛ kɛn i̱ ruac in guɔ̱ɔ̱m mɔ. Cu kɛn cu tuŋ ni go̱o̱ny. Mëë kɛ gua̱a̱th ëë ci ji̱ Ithɛrɛl, gaat Ithɛrɛl mëë cikɛ mun mëë ci kɛn ɛ mac. Cikɛ cu tuŋ ni go̱o̱ny. Kuoth cɛ go̱o̱r in ɣöö ba mat kɛ kuth kɔ̱kiɛn. Go̱o̱r ɣöö dee pal jakä rɔaadɛ. Kɛ Kuoth cɛ nhɔk ni ɣöö kɛn gaat Ithɛrɛl dee kɛ wä pal ni kuth Baal. Nɔmɔ cua kɛl mi ci Kuoth lɔcdɛ jiääk ɛlɔ̱ŋ kɛ gaat Ithɛrɛl kɛ jɛ. Jɛn i̱ ci cu tuɔɔk kä ɣöö ci nɛy diaal i̱ kɔn tëë ci yiëk ci kɛn ɛ wä tɛth. Ti wä jɔɔc ni ɣöö ci yiëk Kuɔth. I̱ yiëk gua̱n jiäkni kiɛ yiëk Kuɔth Baal mi pal kɛn ni gua̱n jiäkni kɛ jɛ. Nɔmɔ cu Kuoth lɔcdɛ jiääk ɛlɔ̱ŋ. Kɛ kɛn bun da̱ŋ rɛw bun tekɛ Kuoth kɛ buɔ̱n ɛn tekɛ yi̱k ɛn tuɔ̱ɔ̱k ni go̱o̱nyni. Mi la ni go̱o̱ny. Nɔmɔ cu pa̱a̱r kɛ duer ci tuɔɔk ni kä Akan. Duer cɛ cam i̱dan mi ca pa̱a̱r ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö kɛn da̱ŋ rɛw duerɛ kɛ kui̱ kuël kɛnɛ kɛl kɛ kui̱ ko̱ri. Ɣöö kɛn cikɛ yi̱k ɛmɔ, ci kɛn yi̱k ɛ dɔ̱ŋ ɛmɔ, ci kɛn ɛ cu wä tɛth. Kɛn ɛ tɔ̱ cua duer mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Nɛmɔ ɛ jɛn ta̱a̱ yɛ juɔc kɛ Akan kɛ jɛ. Ta̱a̱ dui̱r kɛ bi cɛ la̱t. Nyoth ɛn ɣöö bi liaw bɛ thuɔ̱k rɛy nath. Ɛ ɣöö bi duer thuɔ̱k rɛy nath. Liaw wëë ci ben ni mi wuɔckɛ ɣöö bi duer bi jiɛɛn rɛy nath. Ɛ jɛn ɛ go̱o̱rkɛ ɣöö nɛnɛ ba liaw mɔ ba woc. Mi luni ɣöö mi ca duer mi ca da̱k bɛ cu thuɔ̱k rɛy nath. Pɛrɛ kɛ ta̱a̱dan ɛmɛ. Ɛn täämɛ te kɔn rɛy dueeri kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Duŋni ɣöö mi wä Yecu mi wee wä ben, bi duer ben woc, bi kɔn cu cieŋ rɛy teth kɛ lɔaac. Amen. Cäŋ kɛl. Duer ta̱a̱dɛ rɛy nath. Näk kɛ naath. Jɛn ëë ci kɔn ɛ nɛn ɣöö mëë ci Akan mëë cɛ kual. Kä ci Kuoth ɛ lar ɛn ɣöö ca duɔ̱ɔ̱r guäär. Ɛn duer ɛmɔ cɛ gaat Ithɛrɛl cɛ kɛ näk. Ca mɛ bec bec ɛlɔ̱ŋ. Mi ci naath thuk. Mi luni ɣöö duer ɛ kɛl mi bec bec. Jɛn kual go̱r ɣöö mi wä Yecu mi wä ben, bɛ duer mɛ bɛ ben woc. Kɔn täämɛ ŋot kɔn rɛy duer. Cieŋ kɔn la nɛy ti gööl, ti thil nhök, ti tekɛ tiɛɛl, ti tekɛ cieŋ ti gööl. Kɛ kui̱ kä ɣöö ti kɔn rɛy duer kä. Duŋni ɣöö mi wä Yecu wee ben, bi kɔn cu gɔaa amäni cäŋ kɛl. Kä banɛ cu gɔaa nhiamdɛ, kä banɛ cu cieŋ ɛ jɛ kɛɛl ala nɛy ti gɔw. Duŋni ɣöö buɔ̱n ëë ca jak, cukɛ tuɔ̱ŋ ni go̱o̱cni kamnikiɛn, kä rualkɛ kɛ ciaŋ go̱o̱kädiɛn. Kɛ kɛn nɛy tɔ̱ cikɛ ro̱diɛn ta̱a̱th kuth kɔ̱kiɛn. Duŋni ɣöö mi la dääk, ëë canɛ jek ni ɣöö mi la dääk, ɣöö ci ruac, ci ruac ni Kuoth. Ci Kuoth ruac ɔ. Ruac ni nɛy, ya, ruac ni nɛy kɔ̱kiɛn. Duŋni ɣöö duel Kuɔth in te kä Ithɛrɛl kɛɛliw, ci kɛn ɛ car i̱ kɛn gaat Ithɛrɛl ɛ tɔ̱, lät kɛn ni mi jiääk. Kɛn gaat Ithɛrɛl ëë ci ro̱diɛn wä cak yi̱k, lät kɛn ti jiääk. Ci duɔl Kuɔth ëëdan ni te kä gaat Ithɛrɛl, ci kɛn ɛ wä car ɣöö nɛy tɔ̱ni lät kɛn ni mi jiääk. Ni ɣöö ci kɛn tuɔ̱ŋ ni go̱o̱cni. Cäŋ ni mëë ci kɛn mun, cäŋ ni mëë ci kɛn ɛ mac. Cukɛ ga̱a̱ŋnikiɛn cu tuɔɔk. Rɛydiɛn thilɛ liɛŋ mi ci jɔɔc rɛy tëëkädiɛn. Jɛn ëë ci kɔn ɛ nɛn ni kɛ duer ëë ca la̱t Akan. Duer ëë ci Akan ɛ la̱t, cɛ jɔɔc ɛn ɣöö ɛ ciaŋ cuckɛ mi ca jek. Ɛ cuɔ̱c mi di̱i̱t ca jek ɔ gaat Ithɛrɛl kɛ duer ëë ca la̱t ni Akan. Ci kɛn ɛ jek ɛ bec ɛlɔ̱ŋ, ci kɛ cuuc ɛlɔ̱ŋ. Kä jɛn ëë diɛɛr ɛ kɛ ɣöö mi ci duer dɔ̱diɛn mi cɛ tuɔɔk. Ŋäc kɛn ɛ ɣöö mi ci duer mi dɔ̱diɛn cɛ ben, ba cuɔ̱c kä kɛ. Ce̱tkɛ mëë ci Akan mëë cɛ duer mëëdan, ci kɛn te rɛy cuɔ̱c kä mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö rɛy do̱r ëë ci lɛ wä jɔɔc, lɛ pal kuth kɔ̱kiɛn. Cɛ wä pal Kuoth Baal. Mi ca nɛn in duɔl i̱ tekä gaat Ithɛrɛl mi pal Kuoth. Kɛn ɛ guic ni ɣöö nɛmɛ bikɛ nöŋ cuɔ̱c. Kɛ ɣöö mi wä pal Kuoth Baal bikɛ nöŋ cuɔ̱c. Kɛ ɣöö duer. Kɛn guic ɣöö bikɛ nyɔk a nyuuth cuɔ̱c ci nyɔk. Bikɛ cuɔ̱c dɔ̱diɛn bikɛn a nyɔk a jek. Kɛ ɣöö pal kɛn Kuoth Baal bikɛ nöŋ duer dɔ̱diɛn. Bikɛ duer dɔ̱diɛn bikɛn a nyɔk a jek. Cu ji̱ Ithɛrɛl cu lo̱k ɛn ɣöö dee Kuoth Baal dee kɛ pal. Duundɛ mɛn walɛ go̱o̱r rɛy ruac Kuɔth kɛɛliw ɣöö bi kɔn Kuoth dhil pal kɛ duɔ̱ɔ̱p in cɛ la̱r kɔn kɛ jɛ. Kuoth banɛ jɛ dhil pal kɛ duɔ̱ɔ̱p in cɛ la̱r kɛ jɛ, banɛ jɛ pal kɛ jɛ. Ci kɔn bi pal Kuoth guäyni kɔn ɛmɔ lo̱k Kuoth. Kuoth jiäk lɔcdɛ kɛ ciaŋ dueeri mi te kɔn thi̱n. Duundɛ ɣöö mi la thuɔ̱k kä cuɔ̱ɔ̱ŋ ɣöö ci Yecu cɛ li̱w kɛ kui̱dan. Kuoth jiäk lɔcdɛ ɛlɔ̱ŋ kɛ duer kɛ ciaŋ jiäk ti kɔn thi̱n. Duundɛ ɣöö ciaŋ jiäk ti kɔn thi̱n ca ben wil ɛ Yecu Kritho. Kɛ ɣöö banɛ tëk mi do̱raar banɛ jek kɛ Yecu Kritho. Banɛ cua nɛɛkɛ, banɛ rɔ cu rialikä kɛ wädan rɛy kuäärkä mi ci Yecu rialikä kui̱dan. Duundɛ ɣöö kɛn gaat Ithɛrɛl mëë pal kɛn Kuoth Baal cikɛ ciaŋ cuc mi di̱i̱t ci kɛn jek ɛlɔ̱ŋ. Kɛ pal in kɛ Kuoth Baal cikɛ ciaŋ cuc mi di̱i̱t ci kɛn jek. Cɛ rɛ mëë ci Akan mëë cɛ ŋɔak mëë cɛ kɛ tɔ̱w kiɛ cɛ kɛ kual. Ci gaat Ithɛrɛl cikɛ cuɔ̱c mi di̱i̱t ci kɛn jek ɛlɔ̱ŋ. Nɛmɔ cɛ kɛ cu bo̱o̱th kä ɣöö bikɛ yi̱k ɛmɔ. Ɛ ci ma duŋ Kuɔth ɔ bikɛ rɔ wuɔc. Kɔ cɛ bi jɔɔc ni ɣöö bikɛ cuɔ̱c mi ci cuɔ̱c ci dan bikɛ ni nyɔk kɛ jek kɛ nyɔk. Nɛmɛ nyuuth ni kɔn ɣöö Kuoth bɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n, cɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ kɛn kɛɛliw. Kuoth cɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ kɛn kɛɛliw. Duundɛ ɣöö ram mi wä ruac Kuɔth lo̱k kiɛ ci ŋäth cɛ tëk kɛn ca rialikä kɛ Yecu Kritho cɛ bi jek. Ce̱tkɛ mɔ ci gaat Ithɛrɛl cikɛ te rɛy cucä kɛ cikɛ Kuoth Baal cikɛ na wä pal. Cikɛ pal kuoth kɔ̱kiɛn. Kɛn kɛ pal Kuoth i̱ bo̱o̱thkɛ i̱ no̱o̱ŋɛ rɛy muɔ̱ɔ̱n. Nɛmɔ ɛ jɛn banɛ jek ɔ bä kɛ jɛn gua̱a̱th ɛ jɔak ɛmɛ. Mi wä kɔn Kuoth Nhial, mi wä kɔn wä lo̱k, wä kɔn lät ni lät kɔn. Ci kɔn muc kiɛ ka̱n ca rialikä kɛ kui̱dan ci kɔn a bi jek. Kɛ bi Kuoth bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n da̱k bi gua̱n jiäkni kɛnɛ nɛy tin ci nhɔk. Ɛn ɣöö bikɛ kɛn pal kɛ jɛ kɛɛl bikɛ näk. Kɛ ɣöö na mi cikɛ ka̱a̱c raar kä Kuoth la gua̱n jiäkni kɛ cua kɛɛp la nɛɛkɛ. Ci kɛn bi lɛ ŋut la ɣöö nɛɛk Kuoth. Nɔmɔ jɛn duɔ̱ɔ̱p lo̱k Kuoth ɛ kɛ ɣöö dee kɔn cieŋ ala nɛɛkɛ ti gɔw ti bɛ ben jek kɛ gua̱a̱th in jɔak. Nɛmɛ jɛn in dee tiɛm kɔn Kuoth bɛ dee kɛɛl kɔn palnɛ. Lɔcdɛ tɛth Kuäär cik nhial kɛnɛ piny kɛ ɣöö cikɛ ŋi̱eec kɛ riɛtku. Buɔth kɔn diaal wä nhiam ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Amin.